Sliag Ryan fa champagne le cúpla seachtain nós. Tarí a há Cúil Irra an Leathros mar an tain champagne cúige an líon sicata bí fósnaí heasamh. An mai róchla Gaeil na Shamrock chlí an Athimirt de chlé Ceannais Peile Shligigh le deis a hart óh hain créibh chonach de chosint. Ní hála trisláán ha man trátrachta. Láil ag an dóhéhan so agus iad corm go déirnach. Cansan ag turling to six Ceannais beidir goil deis an so bhfuil tá réiteoir Barry Judge ar an tart agus tá kick éiric inis ag Niall Murphy deis túsmach ar le cuasaí díreach ar a chlé áfach. Seans má mé stray an son ag Cúil Irra an Leathros. Nis Gaeil na Shamrock teacht frididir ar nas go húntaach sa tarna le sa chlé cóscór agus tá deise teacht an cansan ag Shane Daignan an iirecht ar fad. Curran na bliana sicata agus go dain an bhliain ribh sin. Cúil Irra an Leathros agus an lán tosaí Niall Murphy. Fear contúirteach nuair bhíonn seilbhaige. Rúbh déanta na Gaeil an count son ag teacht ó Carol McKenna agus Cúilín amháin. Anachcuid Tunnachar agus seilbh ag an bharsá tránóna Niall Murphy le Buaicphointí an kick séir sin. Dachartaí smachú an sa tránóna. Leis na Gaeil ag fiosú díag airníag an sa. Cansan iver trí dín lán tosaí sin é David Quinn an captain agus scór inspiráideach ón captain an sa. Cansan cailte oscailtí agus beidir goil deis a Gaeil na Shamrock a teach tríd agus Cool ag a Derek Shane Daignan scór cinúnach sa cléthe. Díag airníag iad ag fiosú an sa ach fécar an sa na cosantóirí ar fud na háite. Agus, well, deis únta an son agus a ríis tá na cosantóirí de Cúil Irra Leathros as áit agus deis ar an tarna Cool an fear céine Shane Daignan agus Gaeil na Seamróige in áitfá lena churn isteach sa líontán agus an réitoric fear ar an úrdóir an adó geirigh séitethe don géadúr ó 90 nó go dó siad Gaeil na Seamróige atá nuachtar an sa Sligo.